Hai ripengrang, da·oba na·simangna video gital ra·baenga anga. Ian na·tokko a·kol kite mingbina pake galanirangko nikna gita man·engamo. Bisong maina na·tokko gala ine na·simang chanchinaba donga. Ian na·tok iako cha·genchim ong·ode mandeona na·tokni sabisi batana. Ba iako cha·genchim ong·ode mande sianamo. Unigimin na·simang sakantian mai dake nika, comment-o janapatpabomo. Ian pangas donga aro chanda donga mo na·tokrangde. Aro dingtang dingtang na·tokrang China marble-rangba donga. An·ching da·o video-ni place-ko nikangna gita man·engamo. Ian biap aro jagade Bongaigaon-o ong·anamo. Na·simang mai dake nika, comment-o janapataibahamo. Hai an·ching da·o video-ko joljol niangnamo. Hello, ripengrang, ia video-ko bone nibo, ia manderang namen ia na·tokko sana namnika ba rupchanda aro ia pangas. Nibo ia pangas na·tokrangko Assamrango indikerang galenga. Mande sabisi man·ana. Aro an·ching Meghalaya-ode namen ikosa saengjok manderang, namen gaso sanatoa. Nibo Assamrangode ia goperangsa galenga. Namen danger-na idemo. Boropo ra·bagipa na·tokrangko sana bengengana. Ia video-ko na·song bone nibo ma·sianggen ia maidake galenga. Iade Bongaigaon nibo maidake galenga. Aro manderangde an·ching Meghalaya-de kali pangasming rupchanda ikosa bang·e sana namnika. Ia minggni namen sabisina aro mandena. Iako bang·e saode namgija sabisirangko man·ana. Ia indikerang galenga. Aro China magur. Ia China magurkoba galenga. Iako saode mande baijanamo. Janggi agre tangja. Bilsi 80. Sagipa bilsi 50-rangsan janggi tangena aro unigimin iako indike galenga. Ma·sirabo ni ripengrang.